What's up guys, welcome back to my channel. Dan hari ini saya akan membahas tentang sound effect. Jadi apa sih itu sound effect? Ini sound effect itu adalah sebuah suara pelengkap untuk video atau footage kita. Nah, fungsi dari sound effect ini yaitu lebih menekankan suatu kejadian atau settingan tempat atau settingan waktu seperti itu. Misalkan pada settingan tempat, contohnya seperti di perkotaan, kita akan mendengar suara-suara kendaraan. Jadi kita akan mendengar suara motor, suara kendaraan mobil, atau klakson mobil, klakson motor. Nah, sound effect tersebut lebih mengarah ke settingan tempat. Adapun juga sound effect yang mengarah ke settingan waktu seperti di pagi hari, di malam hari, di siang hari. Nah, contohnya aja di pagi hari kita mendengar suara ayam, suara burung seperti itu, dan masih banyak lagi yang lainnya. Dan sound effect ini juga berguna untuk menekankan suatu kejadian pada video tersebut, misalkan yang bersifat dramatis atau menegangkan atau bersifat romantis, masih banyak lagi yang lainnya. Dan juga sound effect ini mampu memberikan suatu cita rasa kesenangan, seperti seseorang yang lagi menikmati suasana di pantai, kita akan mendengarkan angin sepoi-sepoi. Jadi seorang yang lagi berada di sungai, kita akan mendengarkan suara gemericik air seperti itu. Nah, jadi ada banyak sekali sound effect yang kita gunakan untuk menyempurnakan video-video kita atau menambah daya kesan video yang kita akan buat. Nah, lalu di manakah kita mendapatkan sound effect tersebut? Nah, jika kita tidak bisa membuat sound effect sendiri, dengan kata lain kita tidak mempunyai alat-alat yang canggih untuk merekam suara-suara untuk kita jadikan sebagai sound effect, kita bisa juga mendownloadnya di internet tentunya. Saya merekomendasikan mendownloadnya di YouTube. Jadi saya biasanya mencarinya di fitur yang sudah disediakan oleh YouTube yang namanya Creator Studio. Nah, di sana selain YouTube memberikan background untuk kebutuhan video kita, YouTube juga memberikan banyak sekali pilihan sound effect yang kita bisa gunakan di sana. Jadi di sana ada berbagai macam kategori yang kita bisa pilih sesuai dengan kebutuhan video kita. Teman-teman bisa cek di sana, ada banyak kategori sound effect seperti suara manusia suara hewan, suara mesin, suara kendaraan, masih banyak lagi yang lainnya. Silakan kunjungi di sana untuk mendapatkan sound effect untuk kebutuhan video teman-teman. Oke, selanjutnya ada yang bernama sound effect transition. Nah, jadi sound effect transition ini adalah sound effect untuk melengkapi video-video kita yang bersih transition. Seperti yang saya lihat sekarang ini ada banyak sekali transition zaman now. Apa itu? Jadi seperti transition zoom in, zoom out, rotation, atau juga seamless seperti itu. Tanpa adanya sound effect transition ini, sebuah video transition tersebut tidak akan terlihat bagus. Maka dari itu kita harus tambahkan sound effect transition ini. Untuk lebih jelasnya, di mana kita mendapatkan sound effect transition ini, saya merekomendasi lagi ke YouTube. Nah, namun di sini saya memberikan kata kunci atau keyword yang teman-teman harus cari di YouTube dengan nama free sound effect transition. Nah, saya menggunakan sound effect ini untuk kepentingan video-video transition saya. Nah, supaya lebih gampang, teman-teman bisa cek di deskripsi video saya. Saya sudah siapkan linknya di sana. Silakan teman-teman menuju ke link tersebut, lalu teman-teman download sound effect tersebut menggunakan YouTube Converter. Sekali lagi, teman-teman juga bisa cek di link di deskripsi video saya ini. Di sana juga sudah saya siapkan link web converter tersebut. Oke? Nah, sebagai contoh, teman-teman bisa melihat video yang saya berikan ini, yang saya isikan sound effect maupun yang saya tidak isikan sound effect. Check this out. Nah guys, jadi teman-teman sudah lihat kan perbedaannya sebelum dan sudah diisi sound effect pada video tersebut. Jadi teman-teman bisa mengerti maksud saya. Sound effect ini adalah sebuah pelengkap atau lebih menyempurnakan lagi video yang kita akan buat seperti itu. Oke, contoh yang kedua, saya akan memberikan sorry guys, ada gangguan tadi dari telepon. Oke, lanjut. Oke, yang kedua saya akan memberikan contoh sound effect transition. Teman-teman bisa lihat video berikut ini. Oke, video pertama adalah video yang belum diisi sound effect transition. Teman-teman bisa melihatnya terasa flat sekali atau terasa datar sekali jika belum ditambahkan sound effect. Nah, sound effect transition yang saya isi itu adalah sound transition seperti gemuruh atau hembusan angin seperti wus wus seperti itu. Nah, dan masih banyak lagi yang lainnya.
teman-teman bisa gunakan di free sound effect transition yang saya kasih linknya tersebut. Oke guys, berikut contoh cara saya menambahkan sound effect ini di dalam Adobe Premiere Pro 2018. Check this out. Oke guys, kita sudah berada di tampilan Adobe Premiere Pro 2018. Langkah pertama itu kita import dulu sound effect-nya dengan menuju ke file, kemudian import, cari lokasi di mana teman-teman menyimpan hasil download dari sound effect-nya. Oke, sudah berhasil diimport. Kemudian di sini saya akan mencontohkan beberapa step cara menambahkan sound effect-nya. Nah, yang ini sudah saya pilih untuk suara air atau suara aliran sungainya. Setelah teman-teman memilih suara yang diinginkan, kita tinggal drag audio only-nya saja ke dalam menu timeline seperti ini. Kita drag. Kita taruh di video atau di footage yang kita ingin tambahkan sound effect-nya. Jadi ini sudah saya tambahkan sound effect suara sungainya. Kita lihat hasilnya. Oke, seperti itu. Nah, step yang kedua, saya akan menambahkan sound effect transitionnya. Jadi saya akan ambil di bagian video yang ini. Oke. Lalu kita cari transition yang sound effect transition yang diinginkan. Oke. Jika teman-teman sudah memilihnya, seperti biasa, kita tinggal mendrag audio only-nya saja ke dalam menu timeline seperti ini. Taruh di antara video transition-nya. Oke, saya hapus dulu yang ini, kemudian saya taruh di sini. Nah, ini adalah video transition-nya. Ada video transition pertama, ada yang kedua, yang ini. Nah, kemudian teman-teman taruh di antara kedua footage tersebut. Jadi hasilnya seperti ini. Oke, seperti itu. Jadi, dan seterusnya teman-teman bisa melakukan hal yang sama sesuai dengan kebutuhan video teman masing-masing. Oke. Nah guys, jadi itulah tentang pembahasan sound effect video kali ini, dan semoga bisa membantu dan bermanfaat buat teman-teman. Dan tentunya juga bagus tidaknya video kita tidak lain didukung oleh sound atau background yang mendukung video kita, seperti itu. Carilah sound-sound yang sesuai dengan tema video yang kita buat. Nah, jadi itulah tips kali ini tentang pembahasan tentang sound effect. Betapa pentingnya sound effect ini untuk membuat video kita yang lebih baik, seperti itu. Oke, seperti biasa, saya mohon supportnya. Jika teman-teman suka dengan video ini, cukup dengan like video ini dan subscribe bagi yang belum. Dan jangan lupa ditekan tombol loncengnya di samping subscribe-nya. Jadi teman-teman akan mendapatkan pemberitahuan langsung ketika saya mengupload video-video saya. Oke, see you next time in my another video. Enjoy your life. Boom.